Sí, mi ta kinan awe pa duna mas informashon tokante nos aktividat di djabièrnè dia 18 di novèmber. Manera nos sa ku dia 20 di novèmber nos ta selebrá Dia Internashonal di Derecho di Mucha, pero nos a disidí na Sentro di Bario Playa Pabou ku nos ta bai selebrá e dia aki djabièrnè 18 di novèmber i esei tin su motibu tambe pasobra djabièrnè e muchanan por keda te lat tambe i mayornan tambe kompañá nan e muchanan i si nos ta hasié djadumingu djaluna muchanan tin ku lanta trempan pa bai skol ke men nos ta hasié e ora ei djabièrnè. Ta asina ku e aktividat ta bai kuminsá mèrdia 3 or, na unda nos ta bai tin un water slide, water slide basta grandi di mas o menos 20 meter. Ta bai tin diferente trampolin i tambe tin oportunidat tambe pa hunga den e sistema di dino jump nan. Tambe mi mester menshoná ku tin oportunidat tambe pa face painting tambe, muchanan por bin pinta kara tambe i tur esakinan ta kompletamente gratis. Ke men nos ta hasi esaki espesialmente pa e muchanan i nos no ta kobra pa partisipá na e weganan. Tambe pa un rekuerdo di e dia aki tambe nos tin 200 tas, 200 tas pa e promé 200 mucha, espesialmente pa e muchanan, 200 mucha ku 30 lo risibí un tas ku un rekuerdo chikitu di e aktividat aki. Tur esakinan na Sentro di Bario Playa Pabou i despues di 6 or, 6 or e programa ta kambia un tiki, na unda lo tin músika di brass band, tambe tin presentashon di un show di diferente solistanan hubenil i gruponan di baile hubenil lo bai partisipá na e aktividat aki tambe. Ke men tur esaki na Sentro di Bario Playa Pabou djabièrnè awor dia 18 di novèmber. Sí, esaki ta pa di 22 aña konsekutivo ku nos ta organisá e aktividat aki en konekshon ku Dia Internashonal di Mucha.